Arda bir gün okuldan dönerken parlak bir kelebek gördü. Merakla kelebeği takip etti ve kendini büyülü bir ormanda buldu. Bu ormanda ağaçlar konuşuyor, kuşlar şarkı söylüyordu. Ormanın lideri bilge bir baykuştu ve Arda'ya bir görev verdi. Arda hemen yola koyuldu. Zorlu bir nehri sorunu dost balıklar ona yardım etti. Mağarada yolunu kaybettiğinde ateş böceklerinin yolunu aydınlattı. Sonunda kristal bulundu ve orman ışığı doldu. Tüm hayvanlar Arda cesaretiyle ormanı kurtarmıştı.